Halo guys, perkenalkan saya Yohan Manatar, mahasiswa Unika Santo Paulus Suteng, Fakultas Ilmu Kesehatan. Berikut ini saya akan membagikan tips terkait dengan pembuatan obat tradisional guna untuk menyembuhkan atau meredakan batuk berdahak dan kering tenggorokan. Tapi sebelum teman-teman lanjut menonton video ini, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa teman-teman bunyikan tombol notifikasi agar teman-teman semua tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel saya. Oke, baik teman-teman, sebelum saya menjelaskan terkait dengan tutorial pembuatan ramuan tradisionalnya, terlebih dahulu saya jelaskan tentang apa itu obat tradisional. Obat tradisional adalah bahan atau ramuan bahan yang bersumber dari bahannya dari tumbuhan, dari hewan, dan dari mineral. Obat tradisional ini sudah sangat berkembang pesat di lingkungan masyarakat. Tiap konsumsi obat tradisional ini itu sering dilakukan oleh masyarakat luas. Mengapa? Karena obat tradisional ini lebih mudah dijangkau di masyarakat, baik harga maupun ketersediaannya. Dan obat tradisional ini itu sudah dipercaya sejak zaman nenek moyang, serta dia punya efek sampingnya itu sangat minimal, teman-teman. Jadi itulah sebabnya mengapa obat tradisional ini sering dikonsumsi di lingkungan masyarakat luas. Oke, baik teman-teman, selanjutnya kita masuk dalam tahap pembuatan ramuan tradisionalnya. Jadi dalam pembuatan ramuan tradisional ini itu pembuatannya sangat sederhana, teman-teman. Kita hanya perlu siapkan dahlia dengan air putih yang sudah dipanaskan atau sudah dimasak terlebih dahulu. Dan jangan lupa kita siapkan parut, yaitu parut, terus sendok, gelasnya, dan piring. Jadi selanjutnya kita kasih halus dulu dia punya dahlianya, kita parut supaya jadi bubuk ya teman-teman ya. Kita parut. Oke teman-teman, ini dahlianya sudah diparut, sudah menjadi bubuk ya teman-teman ya. Oke, setelah diparut kita masukkan dahlia yang sudah bubuk ini, yang sudah berbentuk bubuk ini, sudah diparut ini ke dalam ke dalam gelas ya teman-teman ya. Masukkan dalam gelas ini, satu sendok masuk ke dalam gelas. Setelah masuk, kita langsung tuangkan air yang sudah dipanaskan tadi ke dalam gelas. Oke, baik. Setelah dituangkan airnya, kita aduk ya, aduk. Setelah diaduk teman-teman, kita diamkan selama beberapa menit ya, diamkan selama beberapa menit agar dia punya ampasnya, dia punya serbuk bubuk dahlianya tadi ya, dia meresap ke dalam dasar gelas teman-teman ya. Kita diamkan beberapa menit, 3 menit lah teman-teman ya. Oke, baik teman-teman, setelah didiamkan selama beberapa menit itu minuman ramuan tradisionalnya ini siap untuk disajikan. Jadi seperti yang sudah saya jelaskan terlebih dahulu di awal video tadi, bahwa ramuan ini sangat bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak dan gangguan pada tenggorokan seperti kekeringan pada tenggorokan, gatal pada tenggorokan. Jadi ramuan ini sangat bermanfaat untuk mengatasi hal-hal tersebut.
Jadi ini sudah selesai dibuat, tinggal kita minum ya teman-teman ya. Oke, saya coba dulu teman-temannya sekali. Kebetulan saya punya tenggorokan sakit ini, coba saya minum dulu. Aduh, enaknya teman-teman ya. Ini khasiatnya sangat ampuh ya teman-teman ya. Dia punya khasiatnya sangat ampuh untuk kesehatan kita. Oke, baik teman-teman, sekian tips dari saya terkait dengan pembuatan ramuan tradisional yang bermanfaat untuk meredakan atau mengatasi batuk berdahak dan kering tenggorokan. Semoga